Swastiastu. Awak isa. Para semeton sinareng sami pamekas puniki. Suwitran titiang saget Makadi mangkin titiang mapinunas. Sampunang pisan anggan Ratune ngangken yatna agung-agung padewekane sampun rilih tur. Nah. Niki yang kita artinya yang Yen gumanti dados pinunas titiang makadi mangkin. Sampunang, sampunang pisan Ratu ngangken yatna agung padewekane rilih tur maning prajnyan. Gaginane buka nyampah. Yen nirgamayang raris kadi mangkin, napkala iraga pacang maparidaga, malaksana mapikayun utawi mabebaosan. Tan penah sakadi anake mabersih-bersih utawi mabantu. Ilang luhur bukit. Punika taler rakan-rakan iraga pacang malaksana saragine sampun majanten iwang kateganing patuh, jelih kelawaning belah. Pastika sampun punika sami sida-sida kalaksanayang. Sabecik-becik iraga malaksana majanten sampun pastika wenten punika iwang. Makawinan kadi mangkin titiang nirgamayang sampun apisan iraga nyapa kadi agung tur maning nginutin pamargin sang maraga luih kadi sesonggan. Tan penah sakadipun ikunang-kunang analuh sapi. Siapa Punika taler. Iya dirastun, kadi rasa nyukcuk langit karirian. Nyukcuk langit punika kabisan iragane sampunang, sampunang pisan punika. Jumawa ring sajeroning rengga. Bagian Ratu Ida Dane pamekas masyarakat sami menilai inggihan kawentenan iraga sinami. Inggih, Ratu, semeton titiang sareng sami, gumanti sane banget wangiang titiang. Rikanjekan galah kadi mangkin sane becik puniki sida iraga matemu matunggilan iriki ring Dencarik pamekas niki. Kemawon sadurung titiang matur sumatra ring Ratu Ida Dane sareng sami. Dini riyin lugrayang titiang ngaturang puji pangastuti malarapan antuk nguncarang pangastutaripun. Swastiastu namo swaha. Reunian alumni. Titiang makadi mangkin. Boya ja nénten tios wantah parindikan reuni pertemuan iragané iriki ring Béncéng kadi mangkin. Alumni 45 Gianyar. Titiang puniki pinaka pangayah kadi mangkin. Wantah saking alumni TP 45 Gianyar, kadi asapunika kawéntenan titiang pinaka. Kadi liang manah. Riantukan ring galahé kadi mangkin sané becik puniki. Sida raris titiang punika taler Ratu Ida Dané sinareng sami kacunduk masih tiang iriki kadi mangkin. Rasa-rasa tan amat-amat gumanti tiang gargita punika manah. Sané kaping lima. Bene-bene raris kadi mangkin. Rikanjekan ngawéntenan pertemuan. Rikanjekan ngawéntenan reuni sané kaping lima punika. Dumargi mangda sangan rahayu. Pangaptin titiang kadi mangkin. Pamekas majeng ring Ratu pasawitran titiang sinareng sami. Dumadak-dumadik sisih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Iraga sinareng sami kadi mangkin mamangguhang karahayuan tur mangkin karahajengan kayang kapupurukan. Sareng sami. Yos angring punika taler mangda Ida Sang Hyang Parama Kawi ngicén nuwara nugraha ring iraga sinareng sami. Gumanti sida sida mangguhang panjang yusa, panjang umur, kadi asapunika gumanti pangaptin titiang. Pinaka sida karahayuan. Punika gumanti wantah sané kaati sareng sami, jagat taler kemanusan sami sida sida raja. Inggih Ratu, Ratu pangarsa sareng sami mangkin titiang mangda iraga sinareng sami sida sida karahajengan lanjut. Om Santi, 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 Om. Inggih. Rauh iriki gumun, puputang titiang kadi mangkin. Tur mangkin titiang antuk ujaran parama santi. Oplos, oplos, oplos.